Ɛeslama. Isellem-ik. Walaɣ-kem tettedduḍ. Daymi ǧǧiɣ tawwurt-agi telli. Ṭṭalleɣ kan ulac aman, nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣer lbir ad d-agmeɣ. Walaɣ-kem izgel-ikem Sseɛdiya ar tama lbir, ih. Iḍher-iyi-d lḥal am akken thedder-am-id u tesḥillif. Ur d-qqar ara kan d amennuɣ ad kem-tettnaɣ. Ala. Ula d keččini d acu ara yi-d-tini? Teẓriḍ Nna Seɛdiya, akka kan i thedder. Ssneɣ-tt mliḥ. Ma drus i m-tesserwet, yaɣ. Mazal kan tiyita ad kem-tekkat. Xas akka ur yi-d-tenniḍ ara, lameɛna kan i ẓriɣ. D acu ara s-xedmeɣ a Saɛid? Meqqret fell-i. Ur ttqadareɣ-tt. U yerna ayagi zik-nni. Wamma tura yaxi nebḍa. Ur sɛiɣ d acu i ɣ-icerken yid-sen. Ẓriɣ. Ḥader aha imi d-teqqar ur s-tettarraḍ ara. Awer tenniḍ-t-id. Ulac acu i yezdin gar-akent. Iwakken ad tettɣimiḍ akka i ddel-is. Tfehmeḍ? Ih, ih. Yerbeḥ. Ya ak-iniɣ. Ttu lhemm ad k-yettu. Dayen neɛya seg uɣeblan-agi. Uguren d dadda akked Sɛdiya i ten-id-ittexlaqen. Ur tterjamen aɣ-id-yessen. Win d gma-k. Yaxi yessuter-ak-d kan taqwirt n welma. Kečč i tugiḍ. Ihi dayen tefra. Tefra ɣer ɣur-m. Uma gar ɣur-sen nutni ur tefra ara. Atni ara s-ttexlafen, ttelqamen. Awal-nni i d-yenna dadda iḍelli, lukan i d-yewwet iɣir s rrṣaṣ. Ala, win d gma-k a Saɛid, akken yebɣu yili. Ur k-tuqiɛ ara lmeɛna, ṭṭixer. Aya ak-iniɣ, atan ma tkemmleḍ akka-gini, lehlak kan ad thelkeḍ iman-ik. Iqerḥ-iyi lḥal. Iqerḥ-iyi lḥal mliḥ. Awal i d-yenna iḍelli dadda n tasa. Ur s-ttqadar ara lukan i ucengu-inek.